a naš na nje budešenje o življenju Žižov. Pa tej, a druzišče tej, viac muži takých. Při Serskej cirkvi budliva ta stara šturmina, ta rekala ta četa, tam smo v druge kolesen stajali, a ta jo nam povedala, ta ne očekala, dokud ta jedno zmrašeno syna miała, że ona łunka z tej oczekała, ta budliwa direkt tam tej kejži, gdzieś jeszcze ta korčma była, ten okec. A że nasz nancy Serskej cirkvi Žižov, a jo prajú jasne, keď robia jednu povesť do komandantury nesť, da jo tam v pivarni, a niekaj zase ročodu do kantkaserne, da jo tam na Lubiskej droze vulka tam bola, myslím sa. A ja som niekaj jedno šiel sa pomodliť bol, prajče naši mudre sa ja chcem vidieť, že ninže moja niekaj rúne tam do tej, že tá bitva, jo. Budeš nie była wielka bitwa, tam na Lubiskiej drodze. To tam było, że są oni tych niemskich wojaków zaczerili do tej, co to słyszeli o tym, do tej mrożni w Dolnej Kinie, a tę mrożnię zapalili do Rusy. Tam się zaweli niemskich wojaków, oni ten Volkssturm. Die niektórzy znała, którzy są tam tym mrożni byli. Branka Jakub, no, Tunio dejt, pa tuto Volkssturma bodziš mój dan, a tu Brankač Jakub, a tu kněz Bimak ze Skamenej, tej całej, tak se to pojedało, nekaj, čo to tak było, tej całej čekč przez celniščo tam, no, deljen idzie celi do na Židov, a po zade oko idzie dom. Nie był Zmirkov, a to tam był z Kamenej. A to się tam lepiej dovodvali, a zaceli dovodvali, dokud to było Fahnenflucht, to rekało. Jeszcze się ju ty Niemcy wojowali, a to tam nie się smiał czekać, no. Każdy wojak, który się lepiej dovodował, że on chciał czekać ze wojerstwa, to nie vodval zaceli, nie, rekało. Standgerecht, aber taktika. Ja. To tym Brankač Jakub był dan tej podlaboraj. No a to pom to življenje po vojni było, Bohanec sú jaci šišli o življenje. Náš sused, a potom tej môj uj, od Andrik Jura to nan. Tu nie po vojni umrel v Italskej na malaria. A to je moja četa, pa pon dostala ze Švice od Červenog kříža en pekčik, a tam je pon tež operština šoščinska bo, dokud on tam koroni umrel. To nie s Rusami ničo měl.